Hola, hoy estoy en un KIA Optima. En este video te mostraré cómo activar y desactivar el sonido de bienvenida. Para empezar, echemos un vistazo al volante, en el lado derecho del mismo. Justo aquí tenemos el panel que vamos a usar para navegar por la pantalla del velocímetro. Primero, en la pantalla del velocímetro, ve a Usuario, Configuración y luego ingresa a Sonido. Busca la opción de sonido de bienvenida y presiona el botón OK para activar o desactivar esta función. Si quieres saber más sobre esta función, mantén presionado el botón OK. El sonido de bienvenida proporciona un sonido audible cuando el panel de instrumentos se enciende o apaga. Y eso es todo. Si este video te resultó útil, por favor deja un like, comenta y suscríbete.